Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos tutvume tervikliku mudeli põhimõtetega. Lähemalt vaatame klassikalist projekteerimise tööprotsessi, kus kuvame siis mudeli analüütilised jooned ning konstruktsiooni elementid. Lisaks paigutame ka mudelisse koormused ja tähistame süsteemi komponente. Selles näites kasutame faili Single Model Analysis .rvt, mis on leitav näitefailide kataloogist. Esmalt suurendan avanevat vaadet ülemisest kolmandikust. Seejärel muudan vaateesituse sätteid. Täpsemalt View Control Bar riba pealt klikin Temporary View Properties sektsioonis Names, valin Structural Analytical Isolated 3D ning klikin OK, et väljuda dialoogist. Panen tähele, et nüüd on kuvatud konstruktsiooni mudeli analüütilised jooned. Kui ma peaks aga soovima mõnda analüütilist joont peita, siis lihtsalt valin selle ning riba peal klikin Disable Analytical. Seda joont enam ei kuvata. Klikin uuesti View Control Bar ja Temporary View Properties. Valin Temporary Apply Template Properties ning valin Structure Model ja Analytical Combined. Klikin OK. See vaatemall kuvab mulle nii analüütilise mudeli, kui ka jätab alles konstruktsiooni elementid. Seejärel saan klikkida taas View Control Bar riba peal ja valida Hide Analytical Model. Nüüd peidetakse kõik analüütilised jooned. Elementi põhist analüütilise joone kuva saan kontrollida ka valides elementi ja seejärel propertise paletil kontrollida sektsiooni Enable Analytical Model, nii et saan linnukese siit soovi korral eemaldada. Valin nüüd View Control Bar riba pealt taas Temporary View Properties ning naasen Structural Analytical Isolated 3D variandile. Kui ma valin nüüd analüütilise joone ja riba peal klikin Disable Analytical, siis mõistagi see joon peidetakse. Kui ma aga soovin naasta algsele vaateseadele, siis klikin Temporary View Properties ning Restore View Properties. Nüüd kuvatakse elementid selliselt nagu ka projekti avamise käigus, kus kuvatakse vaid mudeli elemente ja mitte analüütilise mudeli jooni. Järgnevalt tutvume analüütilise elemendi redigeerimise võimalustega. Selleks Project Browser sektsioonist Structurer, Framing ning Structure Plans ning number 7 teen topeltklõpsu. Suurendan vaate vasakusse ülemisse nurka. Muuhulgas panen tähele siin komponentide tähiseid. Lisaks avan vaate Structure, Analytical, Structure Plans ning 7:1 topeltklõps. Siin vaates panen tähele, et lisatud on ka erinevaid koormuseid, seda küll osadel elementidel. Aktiveerin nüüd vaate 3D Fuse, Section Box, Analytical, topeltklõps. Vähendan veidi vaadet nii, et näen enam-vähem sellist pilti. Alumiselt nupuribalt Temporary View Properties ning Structure Analytical Isolated 3D. Seejärel valin järgmise analüütilise tugitala ning riba peal Modify Analytical Traces klikin Analytical Adjust. Nüüd kuvatakse koos joontega ka sõlmpunktid ning lisaks näen väikest lisanupupaani Edit Analytical Model. Valin uuesti selle sama analüütilise tugitala, mis järel kuvatakse koordineerimiseks vajalikud nupukesed teljestikud. Kui peaksin soovima muuta koordinaate, siis vajutan ühe korra Space klahvi. Seejärel valin selle joone alumise punkti ning tirin selle alumisse nurgapunkti. Nupupaanil Edit Analytical Model klikin Finish. Nüüd vaatame, kuidas defineerida koormuseid ning neid seejärel ka lisada. Esmalt propertise paletilt Visibility Graphics ning klikin Edit nupul. Avanevas dialoogis liigun paanile Analytical Model Categories ning Visibility Variust Analytical Surfaces veendun, et hüpikus filter list oleks valitud ka structure ning seejärel oleksid valitud ka structure internal loads, structure load cases, structure loads. Klikin OK. Panen tähele, et nüüd kuvatakse minu vaates ka koormused. Ribavaanilt võtan nüüd analyze, analytical model ning load cases. Dialogis structure settings load cases klikin nupul add ning nimetan selle kui equipment, kuid lühendatud. Sektsioonis load natures klikin samuti add nupul ning seestan siia nimetuse equipment. Seejärel ülemis sektsioonis, kuhu lisasin equip nature veerus, valin equipment. Category nimekirjast valin teed loads. Liigun nüüd paanile load combinations ja klikin nupul add. Sektsioonis edit selected formula klikin samuti add ning seestan factor veergu koefitsendi 1.4 ning lisan kaks rida veel. Teisele annan factor kui 9 ja case or combination valin LL1, klikin veel add factor 1.4 ning siit hüpikust wind 1. Sektsioonis load combination usage klikin add ning seejärel klikin OK, et dialoogist väljuda. Vähendan joonist, nii et mul oleks lihtsam valida üks koormustest, näiteks see. Ribapaanil Modify Area Loads klikin nupul Edit Boundary ning seejärel aktiveerin vaate
Structural Plans ning teen topeltlõpsu number 7 peal. Vähendan vaadet. Panen tähele, et ka selles vaates on minu koormus endiselt valitud ja redigeerimise režiimis. Seega saan kasutada erinevaid vaateid, et redigeerimist läbi viia. Hetkel klikin Finish Edit Mode ning avan uuesti vaate Analytical Structure Plans 7-1 topeltlõps. Liigun ribapaanile Analyze ja seejärel Analytical Model ning Loads. Ribapaanil Modify Place Loads valin Area Load. Omakorda ribapaanil Modify Create Area Load Boundary valin Draw sektsioonist Rectangle. Vähendan vaadet ja keskendun alumisele sektsioonile. Koormuse ala määramiseks teen esimese kliki enam-vähem selles punktis ning teise kliki, kui see ristkülik on circa 2000 lai ning 5200 kõrge. Ribapaanil Mode sektsioonist klikin Finish Edit Mode. Uus koormus on sellega lisatud. Vajutan Escape klahvi, et töövahendist välja minna. Valin nüüd äsja lisatud koormuse ning Propertise paletil sektsioonis Structural Analysis Load Case teen selle hüpiku lahti ning valin siit Equip, mis on meie poolt eelnevalt defineeritud uus koormusjuhtum. Sektsioonis Forces FZ1 panen kui miinus 2.5 kilonewtonit ruutmeetrile ja klikin Apply. Saan seda koormust lihtsasti ka kopeerida copy käsuga. Klikin Copy, koormus oli eelnevalt valitud ja lisan selle näiteks enam-vähem siia keskele ja teen veel ühe koopia, näiteks enam-vähem sellesse punkti. Saan lisada nendele koormustele ka kiirelt tähised, et neid oleks lihtsam identifitseerida. Selleks liigun paanile Annotate, sektsioonis Tag, valin Tag by Category, Options ribal, valin Direction hüpikust Vertical ning tühistan Leader valiku. Seejärel liigun joonis alale. Kui olen koormuse perimeetril, näen, et tähise eelvaade on kuvatud, seega teen kliki ja analoogselt ka ülejäänud kahe juures. Vajutan Escape klahvi, et käsust väljuda. Sellega oleme põgusalt vaadanud, kuidas kuvada konstruktsioonimudelit ja kuidas selle analüütilist mudelit. Lisaks vaatasime ka, kuidas luua uusi koormuseid või nende kombinatsioone. Lisasime uue koormuse ka põrandaplaanile ning seejärel lisasime neile ka tähised.